감사합니다. 그라시아 합창단의 찬양이었습니다. 여러분, 성경을 보시면 어느 Si vemos en la Biblia, sea cual fuera la época, Dios, erigiendo a su siervo, manifiesta su voluntad, expresa su corazón. En la actualidad, el pastor Ock Soo Park a todas las personas del mundo anuncia el Evangelio, como también el corazón de muchos pastores va anunciando el corazón de Dios y los libera del pecado y les da la fe. Mediante este seminario, muchos están oyendo la palabra. Estamos muy agradecidos. El pastor expositor, vamos a presentarlo, Pastor Oxupay. 여러분 안녕하십니까? ¿Cómo están? Kunjamasipktasa, aka uranxa wali preciosowa, compartiriñäniwa palabra de Dios uka. Ukat wali yuspagarapxaraktxa. Taqpach palabra Biblian utji ukaxa, ukax promesa de Diosankiwa. Diosaw ukanak churistu. Satanasasa q'al confundiwaraki, uka yaqha tuqiruwa ukaxa guiañ munaraki. Utjaskiwa palabra Dios, ukat uñjarakstawa Diosan chuymapa. Khitispas khitinakatixa juntasipkani Diosan chuymapampi ukaxa, ukanakati aceptapkan palabra Dios ukaxa. Yaqha mundo wali maravilloso ukwa jakarakini. Jichhüruxa compartiñäniwa San Juan capítulo 9 uka. San Juan 9, 1-ta hasta 12-kamaw liyiñäni. San Juan, ukan uñjtanwa walja qillqatawa, uka qillqatawa jiwasampi Diosar jak'achasiñtaki. San Juan 9-xa parlarakiwa, walja palabra significativonak parlaraki. Kunasti paskän uka, ukxa Jesucristox uñjawayätanawa mä juykhu jaqiru. Ukar jiskt'apxarakitanawa discipulonakaru, khitis akaxpikixa, akat jan ukasax tatanakapach, mamanakapach juykna, juykhu nasiñapatakix sasina. Janiw akapikit, sino tatapas, ni sino jan ukasax Diosan obranakap manifestasiñapatakiw ukham siw. Nayaxa, khititixa utki arum purinki ukax janiw khitis uñjkarakispati. Nayaxa aka mundonkti ukax janiw naya aka mundonkti. Uk sawayiw, ukat thusxatawayiw, ukatxa mä ñiq'it lurgawayi, ukatxa ukampiw taptawayi nayrapata. Ukatxa sarakiwa, saram estanque Siloé sara, traducido satax khithanita satawa. Ukatwa ukan jariqasnawayi, ukatxa kutt'anwayiwa uñjasina. Ukax vecinonakax sapxarakiniwa, jupax, jumax akat mendigo wawanxa, jan ukasaxa. Chikatax sapxänwa jupaw, jupjamarakiw paris, jupax sänwa nayätwa sasawa sänxa. Kunjamatsa nayramax jist'artänxa, sas jiskt'apxarakïnxa. Ukax jupax sarakiwa. Juma mä jaqi sataxa, Jesús sataxa, ukawa ñiq'imp nayra uchantawayta, ukatxa saram jariqasisar ukatxa, jariqasiniwaytwa, ukatwa ukhaw uñjawayxti siwa. Jupanakax sapxarakiw kawkhankisa, jupax sänwa janiw nayax yatkti. Ukhakamaw liyt'awaytänxa. San Juananxa akhama historianakaw utji walijanaka, Diosa uka chuymanakan kamir ukhamaw utji. Kunatixa nanakax jiwasax jaktanxa wali pobreuna y dificultadampiw jakayätanxa. Ukkhax jayatax sarnaqayätanwa. Ukatxa creasiwayxiwa auto uñstawayxaraki. Ukatxa autot sarnaqañaw, auto utjänxa, autompiw sariñax, viajiñayätanxa. Ukhamänwa nayraxa. Mä pensamientowa, uka pensamientowa utjänxa, uka procesotwa Bibliax parlaraki. San Juan uchunxa, San Juan uchun mujer adulterat parlaraki. Ukax wali maravillosopinirakiwa. Mä warmixa cuentiwa, adulteratätanaw yaqha chachampi. Ukatxa katjayasirkitänwa. Ukatwa uka qatatatänwa qalamp jaqhayasitaki. Ukatxa jikisirakiwa Jesucristompi. Sencillokïnwa. Pero kun jiwasati uñjtän akan ukkhaxa, qhanapiniw qillqataski uka warmin chuymapaxa. Jaqinakax sapxiwa kunasa aka warmixa adulterpachaxa. Chuymapanxa utjänwa fornicañtaki, ukhamapinïnwa. Mä detallarjam piensnan ukkhaxa, jiwasax sistanwa, janiw uka kikit razonax sasaraksnaxa. Aunque chuymapanxa utjänwa, jupatixa katjayasispaxa, katjayasispänxa, ukhamat lurasispänxa. Janiwa taqini ukhama, ukham, taqini adulterarkiti sira. Uka corazón de alivio ukat adulterayapacha. Pero jiwasati mä qhanpach piensnan ukkhaxa, aunque uka chuymanïnsa. Jupax cometiwayiw adulterio. Nayatix akham, akham, akham luraxa, janiw katjayasktänit, janiw khitis amuyaskanit sarakïnwa. Uka pensamientowa, uka lurayaway. Aunque chuymaninxa, uka chuymaninxa adulterañtakixa, jiwayapxitaniwa. Khitis ukham adulteraspaxa uk yatisinxa. Aunque akham lurkäxa, kunawsatixa, janiw katjayaskäti sasana. Ukatwa adulteraway. Amuyxsnawa jupaxa pensamientonakaparuwa confiaway. Ukhama wali desesperanciwa. Walpin arrepentispachanxa, walpin asxarasirakpachanxa. Ukatwa wal jaqinakawa qatatiskänxa, thusqatayapxänwa, takxatapxänwa, ñik'utatsaw jït'apxänwa. Ukat wali jupax qatatiyatänwa. Jichhaxa, kuchax Jesucristompiw jikisiraki. Escribanaka fariseonakax jiskt'apxiwa Jesucristoru. Maestro, aka warmix katuntatawa, adulterkirpacha katjatawa. Moisesax sarakiwa, ukham warminakaruxa qalamp jaqapxät siwa. Jumax kamsäta siwa. Jesucristox qillqaskänwa uraqina. Ukatxa sartasiwa, ukatxa sarakiwa. Khitinakas jumanakan utjapta, janiti juchanïpktaxa qalamp jaqatapxam sasaw sapxän. Jupanakaxa, nayranakapanxa warmi adulterki ukakïnwa, janiwa jupanakapar uñjasipkänti. Jesucriston palabrapaxa, uka palabrapaxa jupapachanaka uñjasiñapatakïnwa, jupanakanxa vergüenzanirakïnwa, ukatwa qal saqtasawayxapxiwa, maynitwa escapawayxapxi. Jesusaxa parlarakiwa warmir uñj ukkhax. Uñjasinxa, khitinakasa acusapktamxa, khitis condentam jumaxa, sasaw six. Janiw nayas condenkamati, sarxama jan pekamti, sasaw sawayi. Nayaxa ukan chuymapan pienstxa. Uka lascivianwa, janiwa piensan, janiw atrapkitani sasaw piensanxa, ukatxa atrapayasiwa, jupaxa qatatitarakinwa. Wali asxart'asan, wali llakt'asisa, ukhamawa, phuqhänwa chuymapan, jichhawa ya jiwxaxa, ukham piensaya, qalampixa qhatinan piqita, ya piqis ch'ijatayätawa, wilas misturanakiwa, ukat jiwxarakiwa, ukham pienspachanxa. Pero Jesucristosti jutiwa. Nayax janiw condenkamat sarakiwa, vete y no peques más, ukham sawayiwa. Uka warmixa kutt'anwayxi, Jesucriston palabrapi istasinxa, nayax piensastwa. Chuymapaxa wali humilde chuymampiwa arunt'awaypachanxa Jesucristoru muchas gracias sasina. Utapar sarxan purxan ukkhax chuymapaxa Jesusan phuqhänwa. Janiti Jesusax salvitaspanxa, ch'akanakasax p'akjasitaspanwa, nayax qalampi jaqhayasistata jiwxiriskatxa, niya imantatayriskwata ukham. Pero jichha jakasktwa, nayax sarnaqtwa, jupax situxa janiw condenkamat sasawa. Utapar kutt'awayxi, punkup jist'arawayi, nayax janiw mayamps mayt'kiriskati, janiw akansikiriskati, ukham piensiwa. Jesusaw salvawiyitu sasaw sarxa. Wali yuspagaratanwa chuymapanxa. Uka Jesucriston palabranakapasti. Yaqha mundo completa, uka, yaqha distintopininu. Wali abundanxa uka palabranakaxa, uka mundonwa jikxasina Jesucristoxa. Uka janiw sueño, janiw samkäkti, sino chiqätwa, jakasktwa sasaw sänxa. Yuspagartwa Jesucristotwa sänxa. Ukat wali yuspagaratani. Wali yuspagarta Jesucristo, Señor Jesucristo, gracias sasaw sänxa. Wali kusisita, wali phuqhatawa, Jesucristowa phuqhantawayi chuymaparu. Chuymapanxa wali phuqhänwa. Janiw yaqha pensamiento mantiris utjkänti. Solamente Jesucristo ukankan. Ukampinwa. Wali maravillosowa. Jesucristowa cambiawayi uka chuyma. Jichhaxa uñjtanwa San Juan capítulo 9, ukan utjiwa mä juykhu jaqi. Kunawsatixa naski uk nacimientokatpachwa jupaxa juykhu jaqi. Janipiniw maykutsa uñjkiti aka luz ukxa, qhanxa. Aka rosaxa jiwitakiw sapxi, kuna significan. Cielox azulaw sapxaraki uka kun significpachaxa. Jani jupax entiendes puedkarakïnti. Jupax sobreviviñapänwa. Alwa sartarakïnwa. Jupax ya alwatpachwa mayisinana limosna. Discipulonakax sapxarakiwa. Ciego de nacimientonwa sapxänwa. Qawqha juchanaks lurapachanxa ukhama juykhu nasiñapatakixa. Tatanakapatix juchanak luraparaki. Jupanakatixa juchanak lurapxi, jupax kunats jupaxa juykhuxa, discipulonakapaxa. Tatanakapati, jan ukasax uka jaqicha, janiw yatipkän discipulonakaxa, ukatwa Jesucristor jiskt'apxäna. Yatichiri, aka jaqisti, juchanakap laykut, jan ukasaxa, tatapan juchanakap laykuch. Jesucristox sarakiwa, janiw tatanakapasa ni jupas juch lurkiti. Diosana manifestasiñapataki, lurayañatakipat, ukatak uñt'atakiwa. Jichhüruxa Diosan obrapa uñt'ayañäni sapxänwa. Ukatwa thusanukawayiwa, ukatxa thusampiwa, ñiq'it lurt'awaya, ukat nayraparu uchantawayi. Ukat sarakiwa: Saram uka estanque Siloé sataru, ukampi jariqasinim, sasaw sax. Aka chuy, uka juykhu jaqin chuymapanxa. Ay, nayraqaru lluch'intaskitu. Nay, jupar limosna churaxa. Kamachiristsa. Kamsiristsa. Qullq lluriristxa. T'ant mä alasirista. Ukakinwa chuymapan uka jaqinxa. Aka juykhu jaqisti, uka chuymapanxa, Jesucristoxa ñiq'impiw lluch'intanxa nayrapanakaru. Jariqasinima uka Siloé ukaru. Uka jaqix janipiniw maykuts pienskanti uka Siloé sarañtaki. Pero Jesucristowa mä chuyma jaktay ukat sarayampataki. Janiw jupan chuymapäkänti, sino que Jesucriston chuymapänwa. Yaqha chuyma ukaru luränxa. Kunatix jiwasa Jesucriston jikisktan ukkhaxa, uranktan, cultonktan ukkhaxa. Janiw jiwasaxa ofrendañapäkiti. Janiw empeñompisa. Uchanaks jan uksax perdón mayñäkiti. Kawkïris wal importantexa, Jesucristona chuymapa jan utjktan ukawa. Ukaxa janiw maykutsa pienskänti Siloé sarañtakixa. Ukax siwa saraspaxa, ukax llust'anantasmax sarxaspa uka, wali peligroso. Jupax janiw sospechañch puedkarakspänti. Janiw taq kunsa expresañ munpan, janiw parlañ puedkarakïnti, manq'atsa utjirakiw. Mä t'anta manq'añtakix alwat mistuwayi, ukat limosnanak mayiwayi, ukawa luraskänx sapüru. Aka juykhu jaqixa sapüruwa limosna mayiskänxa. Ukat wali ch'amampiw jaqit mayiskänxa. Jichhaxa janiwa mayxiti jan uksa sarawayxiwa. Disculpima. Akati, uka Siloé uka thakhirut irpistu, ¿janit wali peligrosoki? Janit phuch'u utjki, janit uka bajada, uka llust'antañjamaki, aka usut jaqixa, chuymapaxa ya sarantiwa aksa Siloé ukaru. Jichhürkamaxa pensamientopampiwa jakaskänxa. Pero aka Siloé saraski aka jaqixa, juykhu jaqixa. Aunque uka pachpa jaqïnwa, juykhu jaqpachänwa. Jichhaxa yaqha mundoruwa guiasiski. Nayraxa phatankapana phuqatatakiwa t'ant consiguiñtakikiwa, ukatakikiwa jakaskänxa. Uka paz ukamp jakañtakikiwa munaskänxa. Uka deseompikiwa jakaskänxa, deseo de la carne, ukampikiwa jakaskänxa. Ukat mayakwa Jesucristompi jikisi. Uka janiw jupax kikiti. Jichhaxa Diosan palabrapawa guiaski. Walja jaqinakawa aka jaqinakjama conforme al deseo de la carne, ukhamaw jakasipki jaqinakaxa. Jumanakatixa aka uranxa khitinakäpktasa, janiw nanakax yatipkti khitinakäpktasa jumanakaxa ukxa. Jumanakatixa, janir jikisipkta Jesucristomp ukxasti. Uka Jesucristjama jikisipxaspa jumanaka aka juykham jikisipxaspa Jesucristompisti, Jesucriston chuymapaw, Jesucristow jumanakar guiapxätam. Jiwasa uñjta ukhasa. Jaqinakataxa, khitinakataxa guiapxta Jesucriston chuymanakapampi ukaxa, walipi distintopiniwa. Aka juykhu jaqixa Siloé ukaru saraski. Janiw jichhax sarxiti t'ant'aru. Ni mä moneditanakarus sarkiti. ni manq'arus sarkit. Janiw jiwasa yatktanti kunata. Jesucriston chuymapawa. Ukawa dirige aka Siloé ukaru. Jumanakaxa khiti pensamientonakampis guiapxätaxa, conforme al deseo de la carne sarapxtaxa. Aka jaqjamacha Siloé ukamarach sarapxta. Janiw su deseopäkiti, ni futuropäkisa, janiw jupa uk munkiti. Pero jumanakatix Jesucristompi mä paso churapxasma ukaxa, Jesucristompi sarnaqapxasma ukaxasta. Mediante Jesucristo, jumanakatix laka apsapxasmaxa. Mediante Jesucristo, ukti jumanakax sarnaqapxasmaxa. Jumanakax janiw vidapa, jumanakan vidap jakapkasmati. Walja jaqinakaw utji, congregapxiwa iglesianakan, diacononaka, ancianonaka, liyipxarakiwa, orapxarakiwa, pero jupanakax jakapxiwa conforme a su pensamiento ukhamaw jakapxi. Pero aceptapxaspa aka palabra de Dios ukasti. Aceptapxaspa aka Jesucristona chuymapa. Khitinakatixa Jesucristompi jakapki ukax juk'a jaqakiwa. Jumanakax khitinakapxapxasmasa. Jichhax janiw deseo de la carnekiti. Jesucristoti mantaspa chuymanakamaru ukhasti. Jumanakax katuqapxasmaw guía de Jesucristo ukata. Jumanakaxa Diosan wawanakapäpxasmawa. Wali maravillosopxarakismawa. Wali fabuloso ukhamäpxarakismawa. Nayaxa jisk'itatpachwa congregayäta iglesiaru. Pero siemprepuniw sarnaqayäta deseo de la carne ukar. Año 62 de octubre uka maranwa, ukhawa palabra Jesucristo nayaru jutitu. Uka palabrawa guiawayxitu nayan chuymaxa. Ist'ayätwa Jesucristox jiwawa cruzana. Pero naya sapa kutiw saskayäta juchararätwa sasina. Janiwa uk mä sentido jutjkänti Jesucristowa cruzana jiwax uka. Naya juchararätwa sakiw saskayätxa. Naya ukaw walixa sasaw piensayätxa. Pero uk urusti pensamientonakaxa cambiawayiwa. Aunque juchanakxa wal lurawaytxa, Jesucristowa q'al carga q'ipxarawayi nayan juchanakaxa. Jiwawayrakiwa nayan juchanakas layku. Ay, Señor, janiw juchararäxti. Jesucristoxa naya lanti jiwawayi cruzana wil wartawayiraki. Jesucristosti juchanakas q'al qhispiyawayitu. Señor, janiw naya juchararäxti. Uka pensamientonakaw nayar purinxitu. Wali maravillosopunirakinwa. Ukhatwa naya Biblia liyin qalltawayta. Yaqha nayranakampiwa uñjayäta wali maravillosopunirakinwa uka Bibliaxa. Nayranxa juchararätwa ukaw nayar mantitäna. Pero kunawsati perdón de pecado katuqawayta ukkhaxa, kunawsati Biblia uñjatayäta ukkhaxa. Walja partenakanwa. Juchanakaxa qhispiyatawa, santotwa, q'umarakitwa, justorakitwa. Janiw maynis condenxituti, nayasti. Juchanakan ukanwa q'ala chhaqatayät, pero juchanakasax qhispiyatätata, jarsutätänaw juchanakasax. Ukhatxa, pero creewaytwa. Kunata palabra de Diosaw sarakixa. Yatiqawayta justotwa, juchanakasax qhispiyatawa, ukax correctowa, ukati uñjayät ukkhaxa Diosawa sitanxa. Siendo justificados. Naya justotwa. Santotwa. Mä jaqi nayjama, wali q'añu jaqitwa. Kunasti wal pienskayät ukkhaxa, justotwa. Janiw maykuts Jesucristona wilapaw ukawa q'ala pagawayitu, cruzana pagawayxi. Walja parte Biblianakanxa, Justo utawa sasaw situ. Janiw condenapktamati juchanakamat, janirakiw amtaskti sasaw sixa. Q'al perdonawayta, wiñayat wiñaykama siwa. Kunastix leyiskayät Biblia ukkhaxa. Nayax leyirakayätwa nayrax Biblia. Juchar lurätwa saw sayätxa. Kunastix leyikta Biblia ukkhaxa. Juchanakatxa asxarasiyätwa. Wali asxarasi sarnaqayätwa, jichhasti cambiawaytwa. Uka juykhu jaqinxa cambiawayiwa vidapasa. Jupax curso luraskänxa. Janiw limosna pedir saykän, sino jupaw testigowan. Jesucristowa. Jesucristoxa Diosan yuqapawa. Mä siervo preciosowa Jesusaxa. Ukwa testificaskäna uka juykhu jaqixa. Nayaxa wali, wali yuspagartwa. Nayaxa ukhampach jaqïtwa. Ukham jaqpachätwa. Nayrax janiw suma autonaka utjkänti aka países, nayan paísesxanxa. Técnica janirakiw sumäkänti. Jichhürunakasti wali sumanakaw autonakaxa. 30.000 kilómetro wali kusanakänwa. Pasxän 30.000 ukkhaxa, ukkhax bajänwa, capacidad bajarakïnwa. Janiw sumäkänti. Uka tecnología janiw suma avanzatäkänti, motornakax janiw tanto sumäkänti. 30 kilómetro ukkhaxa, janiw sumäxarakïnti. Uka tecnología jichhax avanzxiwa. Nayrasti técnica, tecnología janiw sumäkänti. Ukat vueltatwa riwasapxänwa, gastasïnwa, pistonanakaw gastasïna, cilindro gastasirakïnwa motoratxa, aires escaparakïnwa. Aunque explosión utjarakïnwa, airex escapänwa, ukat pérdida utjkänxa. Vueltatwa soldapxarakïnwa, metalata, vueltatwa uka lurapxarakïnwa. Uka motorasa riwasawayrakïnwa. Jichhürunakax wali sumanakawa, carronakax. 100.000 kilómetros, 200.000 kilómetros, janiwa peoräkiti. Aunque naya piensta tecnologiatxa autonakax wal mejorawayxi. Nayrax janiw fabricañ Japonatwa, motornak alapxayät, ukat lurapxayätxa. Primer carroxa, carro sepia sasän uka primer carro coreanonakax. Wali kusänwa, jichhürunakasti, Coreasti, fabricawa wali suma motoranaka. Nayax ist'awaytwa, jupanakax alapxiwa. Nanaka may cosa yatiñ munapxaraktxa. Renovastänwa. Seúl Canán ukkhan utjiwa, cirugía plástica uka utji. Kunastix sarapki uka sanatorio ukhax taqinakaw cambiapxa, nayrnakapax jach'a, jupanakax sarapxiwa, yama como decorasipxiwa ajanunakapxa. Jichhaxa wali fino, nasanakapax jach'añapa, uk nanakax jakapxtwa, Canán ukankapxtwa, jak'ana. Walja jaqinakaw extranjerot jutapxi, uka cirugía plástica lurayasiñ munapxi. Kunatix jovencitanakax graduasipki universidad ukax jikisipkta ukaxa, kawkhan sumanaka lurayapxtan, nayrapa nasapxa, kawkhan operasipktaxa, jupanaka cambiapxiwa, apariencia cambiapxarakiwa. Jesucristoxa cambiastuwa jiwasan chuymasa. Uka motorxa descompuestonakxa q'al apsu, yaqha machaq motora uchanti. Ya apsustiwa chuymasata, Jiwasati aceptasna aka Jesucriston chuymapa. Jumanakati aceptapxasma aka Jesucriston chuymapxa. Wali maravillosowa uka vidaxa. Maravillosjamawa Jesucristjama sarnaqapxa. Aka juykhu jaqisti chuymapampiwa jakänxa, sapüru. Sartanwa, desayuno lurana, junt'umamana, callenakana amparap luqana, limosna mayiskänxa. Ukhama sapüru jakänxa, deseo de la carnetakiwa, t'ant'a mayisina, ukhama jakänxa. Mä uruxa jikisiwa Jesucristompi. Kunatï Jesucristompi jikiski ukkhaxa, jichhaxa, uka pensamiento Jesucristo, janiw jupan pensamientokiti, ukawa liberawayi aka juykhu jaqiru. Jesucristosti, uka nayrapar uchantawayi, ñiq'i, ukatxa saram, Siloé ukar saram sasaw khithawayi, ukatwa sarawayi jupaxa. Khititixa sarki Siloé ukaruxa. Janiw jupan pensamientopäkiti, sino Jesucriston pensamientopampiw sari. Aka juykhu jaqisti. Jupax jakänwa, jupan pensamientopampiw jakän sapüru, janiw Jesucriston pensamientopampi. Jesucristompi jikisxiwa, ist'awayiw Jesucristoru, Jesucristona palabrapa mantantawayi ukkhasti, establesxiw chuymapana, nayrax deseo de la carnew arrastran juparu. Pero kunasti Jesucristona chuymapawa jiyaski uka juykhu jaqiru. Janiw jupan pensamientopäkänti, Jesucriston pensamientopänwa. Jesucristo siwa saram Siloé sara, saram situwa. Naya aka direcciona sarat ukaxa, qawqkut sasarañaxaxa. Qawqha kilómetronsa, jawirach utjaspa, phuch utjaspa, te disculpita, nayax mä juykhu jaqitwa, muchas gracias, walikus explikt'istaxa. Ukham jiskt'asisaw saränxa, uka juykhu jaqixa, aka Siloé ukaru. Janiw jupan pensamientopäkiti. Jesucriston palabrapaw guiänxa. Aka juykhu jaqisti limosna mayiskänwa, ukatwa Jesucristompi jikiswayi. Ya uka ñiq'impi ñich'ataw uka saram Siloeru jariqasir sasaw siwayi. Ya saram jariqasir Siloé ukaru. Uka sonidowa fuertemente jinchupata, saram Siloé jarsir, Siloé saram jariqasiri. Uka palabrawa guiaski aka juykhu jaqiru. Jupaxa juykhu jaqikïskiwa, tukt'asaw saraskänxa Siloé. Akhati Siloé uka estanquexa, k'achitatwa uka tukt'asawa saraski uka juykhu jaqixa. Wali peligrosowa. Uka ciegosti kunawsatixa levitataspa ukkhaxa, janiw uka uksarusa mistuñ purirkasmati. Uka wali peligrosoraki. Aunque jupas nadansi yatiskaspaxa, wali cuidadompiwa sart'aski, ampar luqt'i, ukkhatxa puriwa umaru. Uka ciegoxa wali sospecha, sensibilidad uka utjañapa. Ukax amparampiw tukt'asi, uma apsusinwa jariqasi ajanupa, wali fuerten jariqasi. Kunawsatix wal jarusisk jarusisk ukkhaxa. Ya uñjiwa, uñjiwa kunas akaxa. Ay, unuqiwa, unuqiwa. Ay, nayan ajanuxarakirsa. Nayat ukhamatxa. Naya ukhamatxa, kunas khayaxa. Ukax sapxarakisa, inti satarakisa. Ukanakax animalanakarakisa. Uy, patitonakarakisa nadaskixa. Ukati cisne satanxa. Jesucristox siwa, mantiwa palabraxa, Aka seguro. Uka palabraxa Jesucristona palabrapawa. Jesucristona chuymapawa mantantaway aka juykhu jaqiru. Ukatwa aka juykhu jaqixa cambiawayxi. Ukati nayra jist'arañaxa. Jichhast nayaxa uñjtwa, nayraxampiw uñjtxa. Ukhamat jaqixa. Mamaxan akanapa kunjamaspasa uñjiristwa. Jichhaxa yaqha chuymanakawa brote sarnaqiwa, jaqinakax sapxarakiwa. Jichhürux día de reposoxa, jumax kunatsa sarnaqasktaxa. Khititixa uka kurkita ukawa sarnaqam situwa. Kunas jan walkixa. Kunat sumar lurtamxa. Khitis kurtamxa janiw na yatkti saru. Janiw jupa sum yatkarakïnti. Mä jaqiwa Jesús satawa ukaw sarnaqam situ. Ukhatwa taqikunaw cambiawayi. Mä interesante utji kunawsti uñjtan aka Biblia palabra ukhax. 8n siwa. Khitinakatix uñjapkän uka juparxa. Janit akäki jumindikän ukaxa. Jupan chikatax sapxän, jupaw, chikatax ukarjamarakis parisiraxa sapxarakïnwa. Jupax sänwa, nayatwa sasaw sänxa. Kunjamatsa nayranakamax jist'artatax sasaw sapxarakïnxa. Jupax sarakïnwa, mä jaqi satawa, Jesucristo satawa, ukawa, ñiq'im ñiq'intawayta ukat jariqasim saw situ. Ukhatwa Jesucristowa mä luxa sasaw sapxän jaqinakax. Uka palabra janiw mantkänti juykhu jaqiru. Kunata, porque jupa chuymaparwa, Jesucriston chuymapaw establesxänxa. Uka vida de fe. Nayax empeñasiñawa, evangelisiñasawa, suma lurak lurañawa. Janiw ukhamäkiti. Palabraxa, Jesucriston palabrapaxa. Aka palabra Biblianx palabrapaxa. Aka manqha, aka Bibliankiwa taqpacha Jesucriston chuymapa. Jiwasatix aceptan ukkhaxa, Jesucriston chuymapaw manti jiwasan chuymaxaru. Señores, jumanakasti, jan cuestionapxta, jan aka, jan walkit waliw sas. Akati palabra, Jesucriston palabrapaxa, aceptapxam kunjamäkitix ukhampacha. Palabraxa kamikitu nayan vidax ukkhaxa. Romanos 3:23 ukanxa. 3:23 anxa. Por cuanto todos pecaron, están destituidos de la gloria de Dios, ukham sarakiwa. 24 kamsarakisa. Siendo justificado gratuitamente por la gracia, ukham sarakiwa. Mediante la gracia de Dios, siwa. Jiwasasti, ukatwa justificatätanxa por su gracia, sasa. Bibliax sarakiwa. Siendo justificados, ukatwa jumanakax justopxtaxa, siwa. Aka palabrasti, kunastixa aceptki maynix kunjamäkiti ukhampachxa. Maynix kunsa parlixa. Nayax juchanak lurtwa. Sititixa Diosatixa justifiquituxa, nayax justotwa siwa. Ukatwa, ukhama jaqinakax parlapxay khitinakatix aceptapki ukhama. Diosatixa justo situxa, nayaxa justotwa. Diosatix santo situxa, nayax santotwa. Diosatixa gratificantitwa, gratificantiw siwa. Pero jaqinakasti janiw ukhama sapxit. Jesucristox siwa, justificxapxsmawa siwa. Jaqinakax piensapxiwa. Chiqat naya justuristxa. Janiwa, janiw ukhamäkispati. Janiw naya justukti. Naya juchararätwa. Kawkirsa diferenciaxa. Jichhürunakax walja jaqinakawa. Bibliansti. Jesucristoxa cruzana jiwawayi, jiwawayxa ukat jiwas, Jesucristox sistuxa justutawa. Romanos 23, por cuanto todos pecaron, están destituidos de la gloria de Dios, sarakiwa. Están destituidos de la gloria de Dios, siwa. Qhanpachpa juchanak lurapxtaxa. Destituido de la gloria de Dios, siwa. Pero versículo 24 kamsisa. Siendo justificado gratuitamente por su gracia, sarakiwa. Mediante la redención en Cristo Jesús, ukham siwa. Jesucristosti q'al perdonaway juchasanakxa. Ukatwa justota justificatawapxta siwa. Chuymanakasa kamstans, janiw, naya jucharat, jucharat sapxtan. Pero Bibliax sitix, juma justota siwa. Jaqinakax sapxikiwa, jaqinakax sapxiwa, jucharat, jucharat siwa. Jucharakapxaspa, Diosasti justo sapxistaspa, k'arispaw Diosaxa estafadorarakispaw. Diosax sistuwa justo, sasaw sistu. Kunatsa jiwasa justotanxa, Diosaw justifiquistu jiwasaru. Janiwa juchararuxa, Diosax justo sasax saspax juchararuxa. Janiw necesidad kurusan saywañapäkiti. Janiw mä juchar jaqiruxa ukhamak jawskaspati. Jiwasaxa justotanwa ukatwa Jesucriston wilapawa kunaw satixa, kunaw satixa, kunjamti juchanak lurki ukkhaxa, ukax janiw naya jucharatwa sasa uka jaqinakax. Jesucristoxa jiwiwa kurusana. Juchanakas layku ukawa wali qhanaxa, aunque juchanaks lurktanxa, Jesucriston wilapawa q'al jarsuwayistu. Ukawa qhana clara, qhanapiniwa uka palabrax. Khitinakäsipktamsa jumanakaxa. Janiw maynis juchararat sapxaspati. Jesucristosti ukawa kurusan jiwawayi, juchanakas layku, ukwa dejapxaspa creen. Ukti negapxaspa ukhaw jucharat sasa sapxaspa. Pero Jesucristoti jucharata santo sasaspa. Jupax janiw mayamps amtaskti juchanakamat sasax jisxa. Kunawsatixa jiwasan chuymar mantkistu ukkhaxa. Janiw maykut siskaspat juchararata sasinxa. Uka palabra juchararata sasa, janiw uka humildad satäkiti. Jesucristowa, Diosawa khithani yuqaparu jiwasan juchanakaps layku. Diosax sistuwa jumanakaxa justupxtawa sasina. Nayaxa lurtwa libro de perdón de pecado, nacimiento de Jesucristo. Ukatwa justutan sasaw sistxa. Janiw nayaxa mä pastoraw situ. Akham qillqanitu. Nayax declartwa, jiwañkamawa nayax juchararata sasaw uka pastorax situ. Jupatix jucharaspaxa, kunas entonces kurusax kunas. Entonces, inamayakit Jesucristo jiwawayi. Absurdopiniw uk parlki ukaxa. Ukatwa. Nayax ukatwa wal creewayta Jesucristona palabraparu. Wali maravillosonwa. En el año 1999 nxa, nayan chuymaxawa wali debilana. Jichhaxa piensta ukatxa. 22 añonwa, ukanwa katuqawayta, entrenamiento de Wrangler ukanwa, uka cuartelanwa katuqawayta. Uka entrenamiento de Wrangler cuartelanxa, pero tan, pero tan extremista. Uka cuartelanxa maynixa usañapawa táctica. Mayni oficialaxa uñjaski ukaxa. Kunti parlki jupanaka uk aceptañ ukax wali ch'amawa. Liderax sarakiwa. Nayatixa maya sapxa jumanakaxa 20 lurapxañamawa. Mä cuerdatwa ya energía descarga ukat pitatwa maqanawapxta. May Maynitix sueldaspaxa, tijeraspaxa, janir tiempokan uk wali altuwa. Maynix purisinxa, maynitix tardirak chocantarakispawa. Ukhawa. Maynix jani confiañapäkit uka ser ukar. Uñtañapawa oficialakaru. Jupatix bandera jaqti ukhaxa. Kayunakapa lirtañapa ukunartixa apaqi ukhaxa. Ratuki thuqtijt'añapa ukapitxa. Ukhaw justopiniw, wali ansiosoñapawa, wali ukhaw entrenamientoxa. Liderax siwa, atención siwa. Mayaki desmayasawayxta, janiw ukhaw amuyasawayta chuymaxax janiw walkit sasin. Ukat kimsüruwa reposaskayätxa. 22 añoniyätwa, waynaskayätwa, kimsüruwa descansaskayätwa, ukat walikixayätwa. Kunatixa 50 añonikayät ukhaxa. Qhanpin uñjasina, ukhaxa qhanaw uñjastaswayi chuymaxanxa 50 añonxa. Naya uñjaskayätwa chuymaxanwa, may tank, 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 sayt'arakiwa. Ukaxa wali rarunwa uka sensacionax chuymaxan. 10 segundowa sayt'i. Nayax wali nerviososkayätwa. Ukatwa ya wiltata sartaway. Ukhamaw jakayätxa. Juk'at, juk'atwa wal peoraskayätxa. 50 añonikayät ukhasti. Nayax sobreviveskayäta 60 añokama, jakiriskati. 1999nxa. Chuymaxaxa wali usutänwa. Nayax sistwa. Phaxsin phakaskiristi sasaw sänxa. Sayätxa. Wali usutänwa chuymaxax. Kunasatixa, uka séptimo piso uñtkayät, chuymaxax sayt'irjamänwa. Nayaxa, nayr ist'antawayta, ukhawa, veranowa, nayax sarawaytwa campamento Casa de Pino ukaru sartxa. Kunasti uka ikiskayät ukhaxa, nayax pienspa uka tiendan pienskayätxa. Sartwa escuela dominicalaru como 500 metros ukhaw. Puskuti ukar sartxa ida y vuelta ukxa. 400 metronwa ukhaxa. 4 kilómetros uka ida y vuelta sartxa, uka uru piensaskayätxa. Diosawa chuymaxa qullawaytutwa, ukhatwa qhipuruwa trotarawayxarakta, ukhaw Diosa qullawayxatutwa. Nayaxa confiawayta Diosawa curitu. Ukatxa alaswaytwa tenis, kunasti sarkayät Africar ukhax sapa alwawa muytir sarayätxa, trotera. Qalltanxa, 300 metros, janiwa sartañ purirkayät, pero 1 kilómetro, 2 kilómetro, 3 kilómetro, 4 kilómetro ukxa sartxayätxa. Ukhax wali jumpis jumpxatayätwa. Ukat wiltat, uka sensación wali fresquitonwa. Ukat jichhakamaxa, chuymaxaxa, wali sanoskiwa. Aka vidaxaxa wal cuentapxsuma. Janiw palabranakamp cuentapkirismat jumanakaru. Naya pensamientox nayraxa. Kunartixa palabrax mantatawayki chuymaxar ukhaxsti. Uka palabra mantki naya manqhar ukaw guietänxa. Uka juykhu jaqisti. Janir jaqim Jesucristom jikisiwayki ukhasta. Pensamientopaw qatatiskänxa. Kunarti Jesucristom jikiski ukhaxa. Mantantawaya palabra de Jesucristoxa. Saram Siloé ukar jariqasiri. Kunjamti palabra jiskixa ukhamaw sari, ukampiwa nayraxa istantarwayi, ukat jaqinakamp jikisiwayi. Jupax sarakiwa Jesucristo qullawayitu. Uka cosa maravillosnakaw pasawayi. Jichhax cuerpopax wali saludablewa. Casarwayxa, mä señorita jiwitampiw casarwayxa, wawanakanïxarakiwa. Wan mä vida bendita saqawayxa. Ukhamaw pasaway. Kunatix Jesucristomp jikisipkta ukkhaxa, aka warmi samaritanasti. Jupax jiwañapänwa qalamp jaqasitxa. Kunatix Jesucristomp jikiski ukkhaxa. Kunatix Jesucristomp palabrapa mantatawayki ukkhaxa. Janiw naya condenkismati siwa. Saram, janiw nayaxa condenkämati sasaw saway. Uka palabrasti. Ukaw mantantaway chuymaparu. Janiw khitis condenkitut. Juchanakasax q'ala perdonatawa. Wali kusistatwa, naya jiwañaxayanwa, jiwañaxanwa. Khititixa creeki Jesucristoru ukaxa. Aunque uraski empeñompi, luraski sumanak lurki ukasa, yanapki jaqinakar ukaxa. Janiw ukäkiti. Yaqha chuyma, ukax yaqha chuyma Jesucriston chuymapawa. Naya juchanak wal lurta. Juchararätwa. Juchararätwa sasaw sapxi. Jesucristo jarsutuwa. Siti jarsusixa justut siwa. Jupax justut siwa. Pero palabra de justo six janiw uk aceptkiti. Pero wiltat saskakiw juchararät sasaw saski. Jupanakax janiw creepkiti Jesucristona. Janiw ni Jesucriston wilapampi ni kunapampi janiw nada que ver sipxiw. Jumanaka liyipxam Biblia. Aunque cualquier palabrapansa, jumanakan nayra qamäpxta, juchararapxtawa. Jumanakan nayranmaxa juchararapxtawa. Jumanakan nayranakamax qhurunakapxtawa. Pero Biblianxa sitixa justopxtawa, jumanakax santopxtawa. Jumanakan pensamientonakamaxa, palabra de Diosaxa kankaskarakiwa. Jumanakan pensamiento ukhankarakiwa. Naya juchararätwa, chiqa, juchararätwa, say. Naya juchararätwa, say. Nanakax waljanak lurataxa ukax absurdospawa. Janiw ukham parlkiti. Pero palabra de Diosatix kanchixa, aunque soy juchararastxa, Jesucristo situ justo sax. Más blanco que la nievetaw sisiw. Janiw amtasxät juchanakamat sarakixa. Ukawa dividiwayi, pä tipuruwa dividiwasiwayxaspa. Sencillokiwa. Nayax congregawayta iglesiaru. Walja jaqinakampi jikisiwayta juchararät sapxiw. Chay chiqapiniwa. Jaqinakax sapxiw, juchararät sapxiw. Janiw aceptapkiti uka palabra siskixa justo sasax. Aka palabra Biblianxa, Jesucristox walja partenakan sixa justotaw saw. Walja partenakan miles de parte ukhan sapxa justotaw sasan six. Jesucristox entregatawa jiwasan transgresionataki, resucitarakiwa jiwasar justificantaki. Jesucristosti, jumanakar justotawa, jiwawayiw cruzana ukat resucitawayiwa, castigonak q'al katuqawayi, juma justotawa sasa sistu. Jumanakan juchanakam laykuwa castigawayi. Naya juchararätwa. Jesucristo contra Jesucristo jumanaka purisipxtax. Walja jaqinakawa iglesiaru sarapxaraki. Juchanakar juchararapxta sapxiw kunata. Jesucriston palabrapaxa chuymanakar mantantaspa, kunawsatixa ganapxaspa, jumanakan maru chuymapar ukkhaxa, convertisnawa Jesucriston jaqinakapar. Kunawsti mantantki uka Jesucriston chuymapaxa, jiwasan pensamientoti ganki ukkhaxa. Nayax kunjamarak justo sasiristri, ukham sapxiwa. Contrariamente ukham parlapxaraki. Pero Jesucriston palabrapatixa ganaspa chuymaxaruxa, say chiqapiniw juchararät, pero Jesucristowan nayaru justo situxa, aunque juchararaskiristsa, Jesucristotix justo sitaspaxa, nayaxa justotwa, ukhamawa. Jichhürunakax walja jaqinakaw iglesiar sarapxi. Jupanak janiw creepkiti Jesucristor. Juchararapxta sapxiwa. Qhanpachpinwa Jesucristox parlawayi. Juchanakamaxa q'ala qhispiyatawa. Jesucristoxa ya jiwxiwa, ya transgresionpatas ukats pagatawa siw. Resucitawaxarakiwa jiwasar justificantaksiwa. Wali preciosowa aka palabranakax. Primera de Corintios 6:10 anxa, mä palabra maravillosapiniwa uñsta. Ni los ladrón, lunthatanakasa, umatanakasa, ni maldicientenakasa, estafa lunthatanakasa, jumanakax janiw heredkaniti el reino de Dios siwa. Ukham siwa. Jiwasaxa lunthataraktanwa, avarorakïnwa, umatarakïtanwa, maldiciente. Janik ukanakak uñjapxamti solo versículo 10. 11 thaqtarakiñäni. Jumanakäpxtawa, jumanakäpxarakiyätawa. Sa, jiwasax juchanak lurawaytanwa. Pero en el nombre de Jesucristo, jumanakaxa jarsutäpxätawa, santificadopxtawa, justificadopxtawa, ukham sistuwa. Wali interesantewa aka inglesan parlax. Say, juchanakam lurtawa. Pero ya, chiqa santificatätawa. Jumax juchanak lurtawa, pero jumax jichhaxa santificatätawa. Ya, jumanakax jarsutäxapxtawa. Cualquier palabra jumanakax creepxätaxa, nayax, ya, say, jumax juch lurtawa. Nayax jumanakax ya habéis sido lavado, santificatäpxtawa, justificatäpxaraktawa. Ukti jiwasax creekstaxa, nayax justotwa. Janiw pastorak jiskiti, Jesucristowa nayar situ, Diosaw situ nayar justo sasina. Diosaw situ santotaw sasa. Ukatwa suma jarsutätwa. Mä conclusiónaki utji. Creeñänit pensamientoru, jan uksaxa palabra de Diosaruch creeñänixa. Khitin pensamientopas creeñäni, jiwasan pensamiento, pensamienton Jesucristoch. Nayaxa 19 añokamawa jucharayätxa. En el año 1962 anxa, ukhawa nayan juchanakaxa q'ala qhispiyätätata. Nayax ukaruw creeñaxayätxa. Aunque naya piensaskayätxa, nayax justoyätwa. Aunque walja juchanak lurarwaytxa, Jesucristoxa q'ala jarsuwayxituta cruzana. Aunque khitis kawkis sistaspanxa, nayax justoyätwa, santoyätwa, nayax jarsutätwa. Nayax jichhürkamax jucharätwa sasayätxa. Nayax ukax palabra de Dios uka con fe uka uñjayätxa. Uka warmiti adulterawaykan ukaxa. Janitixa Jesucristokaspanxa, p'iqixa ch'ijataspänwa, vertebranakasa, ya, imantatayxañänwatwa, Jesucristo salvito. Uka wali yuspagaña utjampachanxa uka warminxa. Nayax ukurux ukhamarakiwa sistaxa. Jarsutätwa juchanakasa. Jesucriston wilapampi. Ya q'ala janq'upinïtwa, janiw jichhax juchararaxti. Ya yuspagartwa Diosaru. Kunastix jiwasax wal pienstan ukkhaxa. Wali maravillosonakiw pasaway. Maravillosopiniw pasanxa. Nayax ukaku anunciastat, janiw yaqha cosas anunciakti. Camarata jichhakamawa continuamentewa leeskaraktu Biblia. Wali maravillosowa ukaxa, uka leeña Biblias también. Hebreos 10 uk uñjtan ukkasti. Jesucristona cruzapata ukat parlaraki. Hebreos 10:10an kamsarakisa. En esa voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo, ocha es maykut lurasin wiñay, wiñaykam siw. Jesucristosti cruzan jiwawayi, ukan entregatänwa cuerpopaxa, juchanakaxa qhispiyawitu, ukatwa santötanxa. 11nx kamsarakisa. Taqpach sacerdotenakaw ministrarapki, uka sacrificionak lurapkaraki. Janipiniw mä juchanaksa apaqkaspat sarakiwa. Antiguo Testamentonsti ukanakax sacrificio lurapxaraki, iwij jiwayasina, cabra jiwayasina, uka ofrendaxa, Uka mä ratitukiw ukanak jariqi, juchanakxa. Aka mundon espacio del tiempo ukanxa, pasado, presente, futuro ukawa. Uka tiempox ratukiw pasi. Ukatwa, kunatix maynix juchanak arski ukaxa, uka espacio del tiemponxa, mä ratitukiwa. Mä jisk'a tiemponaktlawa. Nayax lunthatastwa, ukat ofrenda aparakta, juchanakaxa qhispiyatawa. Pero vueltati juchanak lurak ukaxa, uka sacrificio sasa, kunatix entregän ukaxa, pasxiwa pasaduru, de yaqhatwa, iwijiwayaña, ukat sacrificio lurañarakiwa. Pero uka Antiguo Testamentonxa sarakiwa. Wilaw warasiñapa bajo de altar sarakiwa. Kunatixa altarana uka jiq'i mistki ukawa mistuñapänxa. Pero Jesucristo purinki ukhar kamachawayis ukanakxa. Janiw entregawaykiti aka tabernáculo, uraq tabernaculonxa, sino en el templo del cielo ukanwa entregawayi. Hebreos 9:11nxa ukham siwa. Uka Cristox sumo sacerdote más perfecto tabernáculo, janiw jaqin amparamp luratayta, sino ni creacionatas. Ukatwa, uka templo del cielo, kawkir diferenciaxa aka mundpacha uka cielompixa. Aka mundox taqikunaw cambiasiwayi. Ukhamawa salvación katuqarxna. Taqikunaw cambie. Urus cambie, qullqi cambie, taqikunaw cambie. Pero cielo janiw cambiaskiti. Eternamente jakantiki janiw maynis cambiañapäkiti. Wali, aunque fuerte están jiwasaxa. Nayraxa jaqinaka jakänwa 700, 800 uka maranakaw jakänxa. Jichhürunakax janiw ukham jaksnati. Pero cielonsti, mundo eterno, janiw kunas cambiakiti, eternowa. Wiñay sañaw. Jiwasan vidasasa, perdón de los pecados, eternorakiwa, wiñaykama. Uka wilampi, janiwa altar de, uraq altaranxa, sino que wil wartawayiwa altar del cielo ukatwa. Estando perfecto, janiw aka creacionansa, aka uraqinxa construiwa, humanowa, ukatxa descomponersawa, chhaqhawayxarakiwa. Pero cielonsti, eternowa, cuerposas eternorakiwa, redencionasti eternorakiwa. Ukatwa, uka macho cabrío, janiw jupan wilapampi. Ukatwa katuqawaytana eterna redención ukhama, jumanaka entiendipxtati? Aka uraqinsti. Mä jisk'a espacio de tiemponkakitänwa, taqikunas temporalakiwa. Pero, kunawsatixa wil wartktan aka uraqinxa, ratukiw jarsusi. Kunatsa cielotwa wartasuway wilaxa, eterna redención sata uka wiñaykama sa. May kutita eternamente siwa uka wiñaykama siwa. Janiw cabritona wilapampi, sino Jesucristona wilapampiwa wartasuway. May kutita q'al tukuyawayi. Mayni juchanak luri, ya tiempo pasxi uka. Jiwasan juchanakas laykuxa para siempre siwa, wiñaykama siwa. Ukat wali yuspagarapxta. Nayax santotwa wiñaykama. Pero vueltata cometi juchanak lurax. Pero eterna redención q'al katuqatax. Eterna redención katuqtänxa. Redención eterna, janiw yaqha redención utjkiti. Eterna redención katuqawaytänxa. May kutiwa q'ala chhaqhaway juchanakasax. Jesucristosti jutaspan ukkhaxa, aka altar de la tierra ukkhaxa, wiltata jiwasax altar del cielo ukanwa q'ala eternamente, justotanwa para siempre. Santox para siempre, ukham wiñayatanwa. Ukat justificaytuwa, ukat wal yuspagaratanxa. En el año 1962 ukkhawa katukawayta perdón de pecado. Jichhaxa, ya 60 años ya jilan nixtwa. Janiw kamikit maynixa. Jesucristona chuymapawa manqhakamaru mantanti. Amados, may sapxañ jumanakar munapxsma. Aka pensamientosti palabra de Diosampi. Sapüru jumanakan pensamientonakax cambiapxam. Jan creepxamti juma ukaru. Palabra de Dios janiw kamikiti ukar creepxam. Jesucriston wilapampiwa cruzan jiwawayi. Para siempre redimiwayxiwa. Ukatwa, janiw razona utjkiti ofrendañataki. Iwi jiwayañataki, waka jiwayañataki, ukax son Jesucristona ch'iwipan ukanakax. Jesucristoxa kunatsa cruzan jiwawayi. Juchanakamax janiw qhispiyatankti para siempre. Hebreos 10 uk thaqtañäni, versículo 10. Jesucriston uñjañäni, 11. Sapüruwa uka ministrapxi, uka ofrecipki, uka sacrificionaka. Janiw may jupanakax apaqapkaspat siwa, uka juchanakapx siwa. Kunata, uka espacio de tiempo mä jisk'itakiw siwa ukata. Mä ratitukiw uka jariqapxi uka juchanakx siwa. Pero kunastix sacerdotenakaxa sacrificionak katupki, janiw may kuti tukuykiti. Sapa kutiwa uka ofrendanak apañapax. Ukawa wilja, uka jawiranjama wila wariskänxa. Uka jiq'is jiq'iskarakïnwa. Ukhamänwa. Mä ratitukïn ukaxa. Uka pero 12nxa. Cristoxa jutiwayiwa. Uka Jesucristona ladopan qunt'atäxi siwa. Ukhanwa lurasawayxa para, o sea, wiñayakama siwa. Wiñaykama siwa. 13 sarkiwa. Ukhatwa suyaski siwa Jesucristoxa. 14nsti. Uka mä ofrendampi uchawayx q'al taqi wiñayantak siwa. Q'al q'umachawayx siwa, kunata. Uka q'ala qhispiyawayistu juchanakasa. Uka 15nsti. Uka Qullan Ajayu Espíritu ukawa jiwas testiguwawayxistu siwa. Ukawa pactoxa, ukat janiw, ukan leyinakapsa uchaxa, chuymanakamaru uchapxarakixa, ukax sarakiwa, chuymanakamaru siwa. Ukatxa, janiw mayampsa amtaskäti, ni kunti lurapkät juchanakam ukhax siwa. Ukampisa, janiw mä ofrendas utjxiniti juchanakamatax siwa. Jesucristoxa wiñayatakipiniw juchanakamp qhispiyawayi. Jiwasaxa uka verdadaruwa creyantanxa. Ukatwa wal yuspagaraktanxa. Uka perfecta q'uma, q'uma jaytawayxistu. Jumanakax santopxtati, justopxaraktawa. Jan diablompi engañasipxamti. Jan pensamientonakar confiapxamti. Palabraru confiapxam. Uka bendiciona wali jumanakar puripxätam, urañäni. Dios Padre, yuspagarapxsmawa. juchanakan q'al eterna destrucción katuqañaxsan, pero Jesucristo jutawayi, ukaw jaytawayistu q'uma. Jichhürkamawa pensamientonakar confiapxatayänta. Pensapxayäntan jucharänat sas, pero palabrax sistuwa justötaw sasina. Palabra de Diosaw correctoxa. Jichha jaytapxawa pensamientonaka, creepxamaw palabra de Diosaru. Permitama uka palabra aceptapxirista, perdonataw sasina. Alawapxsmawa. Aka Jesucristona ajayupama guiatantanwa. Muchas gracias, Señor. Gracias porque justificawastaw. Oramos en nombre de Jesucristo. Amén. Muchas gracias.